Nuummi mittarfittaarsuaq ukioq ataaseq qaangiuppat ammarpat silaannakkut angallannermi akit apparnissaat amerlasuut kissaatigaat. Akilli apparnissaat nunani avannarlerni timmisartuussineq pillugu nutaarsiassiisarfimmit ilimagivallaanngilaat. Når lufthavnen, den åbner. Mittarfik aappaagu novembarip 28-ani ammarnerata kingorna aasami akit apparnissaat ilimaginngilara. Marlunngorneruvoq, TV-kkullu nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusi aamma nualluut Europami tunillaassuuppoq. Taamaammat Danmarkimiit nunatsinnut juullisioriartussat ilaasa tunillatsissimanissaat nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip qularutiginngilaa. 65-ileereersimasulli coronamut nualluummullu influenzamut maannamut akiuussusertissimasut ikippallaartut nunatta nakorsaanera naliliivoq. Akiuussusertikkami. Miina Olsen uinilu kingullermik novembarip qaammataani coronavirusimut nualluumullu akiuussusersuisoqarmat akiuussusertipput. Kapitippunga influenzamullu coronamullu. Kingullermik novembarimi akiuussusersuisoqarmat 65-ileereersimasut tunillatsissagunillu ulorianartorsiorsinnaasut 44,4 procentii taamaallaat akiuussusertissimapput. Taamani coronamut. Miina Olsenilu napparsimarujussuarusunnginnami akiuussusertippoq. Napparsimarujussuarusunnginnermut. Ila utoqqasaannguaq taama tunillatsiasuugunaratta utoqqasaanngorluni. Taamaammat kapitikkusunnikuuvunga. Ukiut siuliini aamma akiuussutissamik kapitittarneqarput. Kapitittarpugut tamatigut. Kapuileraangata. Siullermik kapueqqaarmata kingunerlutsitsiusarnarpoq. Soorlu tuilunnarluni allinnguussinnaanagu kisianni massakkut maluginngilaraluunniit kingunerluuteqanngilara tassami ajunngilaq. Ataasiarlutimmi coronavirusimik tunillatsissimapput. Coronarnikuuvugut takkuteqqaarmat siornaak, kisianni imatorsuunngilaq. Nerisagut mamassuseqaratik taavalu quersornarluni. Kisianni sivikitsukullammik qaangiunnikuuvoq qujanartumik. Aammami sakkukilleerinerata ima nalaani. Ja. Taarsertikkiartorakkit. Aqqusinermilu naapitarput Christina Broberg Lund siornatigut akiuussuserneqartaraluarami kingullermik akiuussusertissimanngilaq. Inuit ilaatigut kingunerlutsitsilaartarami uanga taamaakkusunnginnami oqarami anersut uanga kapiteqqippunga. Taava tassa perusunngilara. Kingunerlutsitsisarsimavormi. Ujallukkut eqqorsuarsimagamiuk taleeq aalarpiarsinnaanani nej tak, uanga tassa. Kapiteqqikkusukkunnaarpunga tassanngaanniit. Taama avaangunartigisoq. Inuit Christina Broberg Lunditut akiuussusertissimanngitsut amerlanerat nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip aarleqqutigaa. Danmarkimiit juullisioriat tikeraangajalernerat Europamilu coronavirusip nualluutillu tuniluunnera nunatsinni nakorsaanerup ernumassuteqarnermini tunngavilersuutigaa. Man skal jo stadigvæk huske, at corona i nogle tilfælde stadig Coronamik tunillanneqarneq peruluutaalersinnaasoq eqqaamasariaqarpoq. Angalasoqarnera pissutigalugu juullikkunni coronavirusi nualluullu nunatsinni takkussimaalissasoq Henrik L. Hansenip qularutiginngilaa. Vi kan allerede nu se, at der er stærk smittespredning i andre lande herunder. Nunani allani aamma Danmarkimi tunillaassuungaatsialereersimasoq nalunngilarput. Tilrejsende fra Danmark. Danmarkimiit juullisioriani sapaatip akunnerini aggersuni tikerartoqangaatsiartussaassaaq. Taakkulu coronavirusimik nappaatinilluunniit allanik aamma tunillannartunik siornatulli qularnanngitsumik tunillanneqarsimasortaqassapput. Taamaammat utoqqasaaqatiminut Miina Olsen ima kajumissaarutisaqarpoq. Ingammik utoqqasaanut soorlu uatsitut ila utoqqasaanngorsimasunut. Tassa kapitinniarli kajumissaarusunnaqaat. Napparsimarujussuarnerminngaanniit ima ajunnginneruvoq akiuussuteqaraanni. Nunatsinnili illoqarfinni assigiinngitsuni 65-ileereersimasut coronavirusimut nualluummullu akiuussisertissimasut amerlassusaat assigiinngeqaat. Assersuutigalugu Paamiuni 36,5 procentii Maniitsumilu 73 procentii akiuussisertissimapput. Ivaaqqamut tunngatillugu eqqartuussivimmi suliaq oqallisaangaatsiartoq tamaanga killeqarpoq. Ivaaqqamummi tunngatillugu eqqartuussivimmi suliaq nunatta eqqartuussuunneqarfiani marlunngornermi suliarineqaqqittussaagaluarpoq. Jamen, vi mener, at det er meget hård dom. Illersuisulli unnerluussussaataasullu suliassanngortitseqqinnertik taamaatippaat. Taamaammat eqqartuussivimmit eqqartuussut taanna atuuppoq. Taama aviisisermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Illersuisup pineqaatissiissummik sakkukilliiniarluni suliassanngortitseqqiineq tunuartimmagu unnerluussisup eqqartuussummik sukannernerulersitsinissamik suliassanngortitseqqinnini taamaatippaa. Taamaammat Eqqartuussoqarfik Kujallermiit ukiuni marlunnik qaammatinillu qulingiluanik piumasaqaataqanngitsumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsineq atuutsiinnarpoq. Sinneqarunnaarpugut sumut ingerlasoqarneranik. Oktobarip qulingiluaanni utoqqaat pillugit oqaaseqartartunngortoq Kiista B. Isaksen Narsami sulininni ingerlatissallugu tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Oqaaseqartartoq tassaavoq utoqqaat nipaat aamma utoqqaat soqutigisaannik siuarsaasussaq kiisalu inuiaqatigiinni utoqqaat pillugit ukkataqarnermik ilisimatitsissuteqarnermillu sammiviliisussaq. Taakkuninnga suliassanik Narsami suliaqassalluni Kiista B. Isaksenip nalunaarutigimmagu utoqqaat utoqqaat pillugit oqaaseqartartumik oqaloqateqarusullutik saaffiginnissappata kommunit ininik ataatsimiinnermilu atortunik utoqqarnut pisariillisaataajumaartussanik periarfisseeqqullugit kommuninut kaammattuivoq. Kujataaniiginnassaagut. Kommune Kujallermi ukiup tullianut aningaasatigut missingersuutit sapaatip akunnerata siuliani kommunalbestyrelsimit akuerineqarput. Nanortalimmi meeqqeriviliornissaq kommunip sulisuinut inissianik Nanortalimmi Narsamilu sanaartornissaq Qaqortumilu utoqqarnut inissiat aamma meeqqerivik sanaartugassatut akuerineqarput. Kommune Kujallermi aningaasatigut isertitassat ukiup tulliani 665 millioner koruuniussasut naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasartuutissat 650,7 millioner koruuniunissaat siunniunneqartoq. Qaqortumi mittarfissap tungaanut sanaartorfigisaanissaq taavalu Nanortalimmi Narsami Qaqortumilu inissianik sanaartornissaq akuerineqarput. Nanortalimmi meeqqeriviliornissaq taanna qangali akuersissutaavoq, suliarineqarnissaa tassa ukiumut nutaamut ingerlatsissanngussaaq. Taavalu taassuma saniatigut aamma inissiat, sulisunut inissiat tallimat Nanortalimmi aamma Narsami suliarineqartissanngussaaq, tassa pilersaarisiorlugit aallartissapput, taassumalu saniatigut Qaqortumi utoqqarnut inissiat aammalu meeqqerivik siullerpaatillugu taanna qullerpaatillugu kissaatinik saqqummiippara kommunalbestyrelsimi, qujanartumillu tamanna akuersissutigineqarpoq. Kommune Kujalliup qitiusumik allaffeqarfia Qaqortumiittoq mikivallaalermat nutaamik sanasoqarsinnaanera misissuiffigineqassasoq kommunalbestyrelsip aamma akuersissutigaa. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Sorsuffiusumi Gazami napparsimaviit ilaannit pissutsit ilungersunarluinnartut siullertut takutileratsigit nutaarsiassiinitsinni takutinneqalersut sakkortusinnaapput. Israelip Gazami qaartartumeerisaqattaarnerani sakkutuujunngitsut ikiligaasut amerlammata Naasarip napparsimaviani nakorsat peqqissaasut sulisullu allat angummanniarsaripput. Ikiligaasimasullu sumi tamaaniipput. Qaartartunik igeriussisaqattaartoqarami oqaluttuarsinnaanngilanga. Ikiligaasut amerlangaarmata napparsimaviup natiani aarasattumi innangasoqartariaqarpoq. Naasarillu napparsimaviata silataani ambulancit biilillu ikilersimasunik napparsimaviliaassisut imaaginnavipput. Atuarfimmiitilluta rakitsinik nakkaaffigitilerpugut, Guutip naakkittaatsunut juutinullu tunngatillugu ikiussavaatigut. Guuti akiniaaniarli isumannaatsuminiarluta atuarfimmiikkaluarpugut. Gazami inuit 15.890 sinnerlugit oktoberip arfineq-aappaanili toqusimasut, taakkunanngalu 70 procentii arnaasut meeraasullu Gazami peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup paasissutissiissutigigaa AP allaaserisaqarpoq. Ikiligaasimasut 42.000-it sinneraat peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup aamma paasissutissiissutigaa. Tanzaniap avannaani qarsutsisoqarnerani nunallu sisoornerani inuit 47-nit ikinnerunngitsut ajunaartut. Allallu 85-it ajoqusertut Tanzaniami oqartussanit ippassaq oqaatigineqarpoq. Inuit hunnorujunikkutaat ingerlariaqqinneq ajuleqqasut ikiorneqarniassammata sakkutuut oqartussanit ikiuitinneqarput. Illut, aqquserngit ikaartarfiillu aseruatitersimanerat annaassiniarnermut ajornartorsiortitsivoq. Præsidenti Samia Suluhu Hassan Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu Dubaimi ataatsimeersuartitsinerannut peqataavoq. Tanzaniamili pisut alianartut pissutigalugit angalanini sivikillillugu nunaminut utertoq AP-mit allaaserineqarpoq. Afrikap kangiani nunat allat soorlu Etiopia, Kenya, Somalia, Sydsudanillu aamma qarsutsiffiupput. Nunap ilaani oktoberip naajartulerneranili siallerujussuaqattaalerpoq. Kingunerisaanillu inuit millionilikkaat qimarngusariaqarsimapput, inuillu hunnorujulikkaat ajunaarsimallutik. Nunatsinni ukiortugut Ukrainemi aamma ukiorpoq. Ukrainemiut russinut aasaq manna akersuunneranni angusaat ilimagisamit ajorneroreersullu sorsunnerup immikkoortua nutaaq aallartittoq præsidentip oqaatigaa. У нас нова фаза війни, і це факт. Ukiuunerani sorsunneq sumiiffinni akersuuffiusuniinnaq takussanngilarput. Illoqarfinnimi aamma siumugassaassaaq. Akeqqatta dronerpassuit aammali missilerpassuit allallu atorpaat. Taamaammat ukiuunerani sorsunneq ilungersunarpoq. Дронів. Ukrainemiut russinut akersuunnerminni sakkussaminnik nunanit killernit tuniorarneqartuarsimapput. Taakkuli naammanngitsut præsidentip AP-mit apersorneqarnermini oqaatigaa. Mr President, James Jordan from the Associated Press. Ukrainemi sorsunnerup saniatigut Israelimiut Hamasikkullu maanna aamma sorsuupput. Taamaammat Ukrainemi sorsunnerup nunarsuarmioqatigiinnit puigorneqannginnissaa Zelenskyp aamma kissaatigaa. Скільки це може мотивувати суспільство? Eqqumaffigineerukkattami ikiorneqarnavianngilagut, arajutsineqannginnissarpullu sorsuutigaarput. Народ України. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit atulerpata Danmarkimut nunanullu allanut angalanermi akit apparsinnaanersut qularnarpoq. Nunani avannarlerni timmisartuussinermi nutaarsiassiisarfimmi checkin.dk-mi aaqqissuisuuneq taama naliliivoq. Nuummi mittarfissuassap atulernissaa ullulerneqareerpoq. Avannammi mittarfissaa naammassiniarsarivarput. Taamaalilluni maanngaanniit nunanut allanut timmisartuussinerit aappaagu novembarip naanerani periarfissaalissapput. Tamannalu politikerit pilersaarutigilermassullu nunatsinniit Danmarkimut nunanullu allanut angalanerni akit qaffassanersut appassanersulluunniit oqallisigineqartarsimavoq. Akikillissanerpammi. Altså, det afhænger jo meget af, om der kommer Grønlandimut aqqummik tassani unammillerteqalissanersoq apeqqutaalluinnarpoq. Air Greenlandip saniatigut Icelandair Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaqalerpat timmisartuussisartussaasut Kalaallit Airportsit saqqummiutereerpaat. Timmisartuutileqatigiiffiit SAS aamma Norwegian timmisartuussinissamut soqutiginnissinnaallutik siornatigut oqaatigereeraat, Ole Kikert Christensen oqarpoq. Naak Air Greenlandimut unammillerteqalernermik kinguneqarsinnaagaluartoq angalanermi akinut appaanermik kinguneqassasorinngilara. Når lufthavnen, den åbner. Mittarfik aappaagu novembarip 28-ani ammarnerata kingorna aasami akit apparnissaat ilimaginngilara. Akunnittarfiit ikippallaarneri silarluttarneratalu kingunerisaanik aallanngitsoornernut aningaasanik ileqqaartoqartarnissaa pisariaqarmat ilaatigut upperinninnginneranut pissutaasoq taanna oqarpoq. Taamaakkaluartoq akitigut appaasoqalaarsinnaanissaa periarfissaasoraa. Det kan godt være, de falder. Imaassinnaasoq unammillertoornerata nalaani akit 1000 koruunilikkaanik apparsinnaasut. Kisianni taassuma kingunerisinnaavaa angallaffiulluarnerani Air Greenlandip unammillerneqartilluni iluanaaruteqarsinnaanngikkunik ukiumi angallaffiorpianngitsumi akinik qaffaasariaqalernera. Aningaasartuutinik siammarterisinnaaniassaminut nutaaliornissamut angallaffissallu nutaat pilersinnissaannut sinneqartoortariaqarnerminni taamaaliortariaqassagamik. Timmisartuutileqatigiiffiillu arlariinngorpata kinguneqarluassasoraa. Men jeg tror, hvad skal man sige, antallet af Danmarkip Kalaallit Nunaallu akornanni timmisartuussinerit amerlinerisigut tikeraarnerit ilaquttanillu tikeraarnerit amerlinissaat ilimagaara. Taakku amerlissapput. Killormoortuanilu Kalaallit Nunaannut takornariat amerlissangatinngilakkit. Akunnittarfeqarneq suli annikippallaarpoq. Nuummi mittarfissuaq aappaagu novembarip 28-ani atoqqaarfissiorneqassaaq. Ilulissanili mittarfissuassaq qaqugu atoqqaarfissiussanersoq suli ullulerneqanngilaq. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.